الحمد لله الذي جعل كلمة الطيبة كالشجرة الطيبة يصلح ثابت وفرعها في السماء وبما سبب بركبو وبن ما بيتمو من كوكا ولا مبد ما مسلمني ولا يرى اكو مكانو كنو. كفو نكاي سلاما يا موسو بلا كوفه كوبلو على تامر يكون اتفاميلي كونو بس تبي Kou mwou dekoso kou slama mwosou bla kofè ou kaira. Kafo kou mwosou fitnabon, kou mwosou tebenye fe. Aere tebetye ou krefe, alou beny kofè li, ou lou seliye. Kou le koson. Me ale fe, akou kounon kote dalye li. Kou, non kou, kou mwosou kou slama ya mwosou bla kofè, kake kofè fini. Kou kamasro, kou kalola bomi bola mwoba ouman. Ani mwosou mwodo mwoso ouman.

katimice ka 3. ibai na sulama fulayar rijiyar qawwamuna ala nisa tiyala bola naluma loma 10 mosranda mosrama musu o be a joma yake tiyala na furfe a musuma ka kamusobar o bunye ala alautala na midiyar musuma nisi kamun da yira ba mamusula mawa dam سلاما يا كونو سلاما يا كتيمي دي دي جيلي بلا اداما دي ما مي بولا سو ما مي بولا مو سو دون مو تي سو مي كتي كتي الله تعالى الى مولا في سورة البكرة ايا كم ايا بيورن فلا اني ايا اكو دي انما حرم عليكم الميتة ودم ولحم الكنزير كايرامون ألولا جيلي كاليتي كاليتي

momi dai rabar masiru ma'ula muso kafa ku jelimi muba'uma ka wole ko ka ko ikoti o hote musa alayhi salatu wassalam salam ni kawo tariku kuma ne a wani da musa fulani soro uta ma kawo ka nisi ilimin ake tola da nana ko مسانئ اشار الصمد قديم صلاه اكبر تكدي دمسوم وما ودمسوتو من وكلا لفتنه المراه رسولك صلى الله عليه وسلم قال ما فتنه امدوكا ما مس فتنه ما هو شيء خلق الله واستعظمه هو كيد النساء ان كيدهن عظيم موسو دبري o midali, dabar midali, a dabara midale ti alamu bayi na ala natalika wa ma ashekulu rasul kutu sallallahu alaihi wasallam musu shaikulu fitna wa sautuhu fitna musu kuma ka ashekulu ana ashekulu obela da ni fitnale mai musamman sun kafu ku dini kuma akufe da muso kuma akufe musana mida kela aka agbita ka di

Kafana Kaira kairar tunu adam fil islam wa sha'un haramun fil islam jel mire Adama a dama dama ya ba faka k'i jeli yami hal haram be jeli fana u al'ulamau a tabi wairala kafa ku damumi banuwe damul haiti ni na mikropulili haka ba aduhum ya yakulu, ko ni cɛni musu ya kadu cheni ni muso cɛ awati kono i jangalo do sɔrɔ o fana jangalo jangalo jubali o musu muso do wa nyena ile n'a kana do ɲɛ o k'isi ɛn o ɲɛnɛ nɔɔlɔ a fana tɛma kɛ mikrɔpumi bɔ la o sababu la o be si

سانتي فيكون العلماء الطبي موسيني مود روتوك ميلامولا ها كرنا تاوبر مأولين قال منا آل بلدنا بموسى ألا ويليكم لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون